Video yathu lero tonisana amene tingapangire kuti foni yathuyi pakakwana nthawi ina yake izizizimisa yokha nanga nthawi imene yonso ikapita iziziyasa yokha. Mwina mwake mumafuna kuti muzigona mwina kuchoka ma 11 kuzuka ma 5 ma 11 muthawe kuti izizima ma 5 muziyipeza yaka ndiye mosalira nthawi tate ndioneseni kuti timatani. Ndiye chimene mayenera kuchita ndikupita ku settings kena kumasesetesa m'musi ndikupita apa alemba kuti battery and performance kenako mpita apa pa schedule power on or off. Kenako muchongera apa pa power on ndiye kuti muyika nthawi imene mufuna kuti foni yanuyo iziyaka. Ndiye tingweza kuti tikufuna iziyaka 5 koloko ndiye kuti ika 5 koloko chonchi mosiyemo power off time nthawi imene iti izizima ndiye kuti takusiya chonchi kuti mwina mwake izizima 11 koloko ndiye kuti takusankha apa ndikuyika 11 koloko usiku ndiye kuti kapanga okay chonchi ndikuchongera apapa ndiye kuti foni yathuyo izizima ndiye kuti 11 koloko kuyaka 5 koloko. Basitu kupanga kwake ndikumene koko. Ndiye ngati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni osayiwala kupanga follow. Tiye tionanso video satini.